Ia e toe faatalofa atu i le faaopoopoga lenei o tatou polokalame ma le Taitai o le atunuu mo lenei vaiaso. O le mataupu muamua lau Afioga o le vaiaso nei le faapea e tatala ai le fale o le fale Palemene ia po o le Parliamentary House. O le tulaga faafesili lau Afioga, e foliga mai o lea sa sa aumai le fesoasoani a Ausetalia, ia a o lea pei ua tulai mai fesuiaiga foi lea o le Malo, ia ma ua ua i ai se fuafuaga o lea ua faaauau e le Malo o Samoa lona fausaga faamolemole. O le tulaga lena na i ai i le malaga mai foi a le tamaitai sa avea ma Kovana Sili i lena taimi, lea ou te tau tomanatu nei i le 2012, le amataga. Ia, e atoa i ai le tatou 50 tausaga. Ona saunoa ai lea i totonu o le Palemene, talosaga mai ma ou tuua foi i ai le avanoa e saunoa faalauaitele i totonu o le Palemene. Molimoli mai foi ia moomooga lelei o le latou foi Malo. Ausetalia o le isi lea Malo o lo o lelei, tele foi a latou fesoasoani oo mai i Samoa. Ia ona faagaeetia ai lea foi o lena foi taitai o Ausetalia ma taua ai lea o le a fai ma meaalofa faapitoa a le Malo o Ausetalia le fausia o le Palemene o Samoa. Sa i ai lava la le malamalamaaga faapena, e le gata la i le fale i luma o le Maota o le Palemene ae faapena foi i le Maota e tautua ai le Maota o le Palemene, e i ai le aufaigaluega, galulue ai le aufaigaluega a le Fono. Ia, ae fesuiai loa Malo, ona tulai mai loa lea o Abbott. E pei la e tele lava le polokalame a Abbott foi lele pei sa auau atoa lana foi fuafuaga faale-Malo i le taumafai lea e taofiofi tupe alu a le Malo o Ausetalia. Sa mafai la ona maua le ma feiloaiga ma Abbott i le fono foi a Taitai o Malo o Taupulega sa fai i Sri Lanka. Fai ai lea o le tali faaaloalo a Ausetalia, valaau atu ai au, ia ona alu foi lea ma talatalanoa ma fai si a ma mea inu. Ia ona ou talanoa loa lea i ai i le tulaga lea ua tulai mai, ua ou maua faamatalaga e ono le atoatoa ia le faamoemoe foi sa i ai, ona o lea ua faapea ua pau ia le fesoasoani tau tupe a le Malo, e aafia uma ai lava Malo uma, aafia ma Samoa. Ae se i alofa la se i vaavaai ane le maliega lea ua uma ona malilie i ai o le latou ofo e fai le fau le fale lea o le latou meaalofa. Pei la ua te i ai i ina si alii Palemia. A mea ia e tele lava ina lote foi e tagata faigaluega. Ia, sau ai lava lea ma lou fiafia. Fai mai la ua oo mai loa ona ou toe faamanatu atu, ia na ona ou oo mai lava i i, ae faapena mea o tagata aisi, e le mafai ona galo se upu. O mea o le tagata aisi o le tagata mativa. Na ona ou taunuu mai lava i inei, ia kope loa ma lau tusi. Na ou tusia lava ma faamanatu atu foi i ai le maiguga foi lele i lana faaafe. Sa inu mai lana uaina ae inu lau ipuvai. Na mea faapea o loa ina lua talanoa i mataupu a, ia, e lelei lava le tatou inu vai e malama ai le mafaufau pe a oo ina amata le faatolotolo. Ia lea la ua ave lau tusi, ia, ua ou fiu le mea faatalitali. Ia sosoo loa ma le fono fono foi lea o le PAM 7 i Iapani. Ia ma fetaui loa ma ua le alu atu la ia lau tama. Ia ua alu atu la Bishop lea foi e sau nei. Ia ma feiloai lea ma Bishop o a mai ea si au mataupu. O aua ke popole Tui. A lea la e tumu le au officials foi. O le au paka lena o lea e leaga ai mea. Aua e te popole e sau e alu e faatuatua mai ia te au, ku lelei. Toeitiiti atoa le 3 masina o foi mai. Ia ae sau loa le faamaluluga a si olomatua ma faapea mai, faamalulu mai, ua le mafai lava ona toe maua mai se fesoasoani. Ae aua te popole o mea ua le mafai ona faatinoina, faatinoina i i, ia o le a faasau i isi poloketi. E sao lava la, o lea e tele lava poloketi ia ua faatupe mai e Ausetalia. E pei foi o le tatou vaa fou lea ua tapena mai, ia e faitau miliona ma miliona na mea. Ia lea foi la ua toe faaopoopo mai ma le vaalele foi lea e sau e le o le sami, ia ma sue ni tagata foi tafefea atu i le maota sausau talu ai le le popoi ma le ota. Fagota i tiga tau mai ua faaletonu le tau ae oa. Ia e tele lava la mau auala e skin ai le cat. E pei la o le tulaga lena lea la o le a fai le mea o le soft opening. Talaatu taeao, a o i ai nei le Sui Palemia, sa fesili mai lava foi le latou High Commission, e fai atu fai. Aua le popole fua i le le uma. Fai manu o lea i ai nei ona faauma ai lava lea, e i ai foi le matou falesa sa faaulufale i Lepa i le 2000. O le taimi e faaulufale ai e le i na o le 3 ea apa. Ua 8. Ia fai mai le isi vaega, o le a ea le tonu? Oi, se umusa le uma. Ia, ua iloa e na o mataga e le tiga. Ia la la na umusa ai la. Umusa ai mo le matou lusu, oi, 24,000. A ou fai atu, o le a le tonu o mea ma so matua leaga o apa e sili toe tala i lalo. Ae fia tau apa fou e 20,000. Ia toe ave, le aoga foi lena mo mea o mea e umusa le uma, a, e maua mai ai tupe e faauma ai. Ia e faapena e le o se mea fou, tau fai mai ai fesili mai Ausetalia, umusa le uma. A, e lona uiga e le se mea o i ai, aua e le iloa pe toe tasi le vaiaso uma, ia ua uma lava i le vaai atu a tagata i fafo ae toe aoga i nai tamai mea i totonu, a ua uma lava le fale latou. A o le mea sili, lea ua avanoa mai le Sui Palemia o Ausetalia. O la o au lena na ou fautuaina e fai malu lea nei le Sui Palemia e mamalu ai foi le sauniga. E se eseesega lau Afioga i fesoasoani mai Ausetalia, Niu Sila, Iapani, a o lea foi ua sau Saina e maualuga le ia latou fesoasoani mai totonu o le atunuu. Ia, o uiga na o mo mea o fesoasoani nei ona po, ua tauva tagata, tauva Malo. O se tala fiafia lena mo Malo laiti, se mea matagofie tele ae tauva. Ia na o le pau lava la le mea na o le paki lava ma po ma aue, ma faaaue tatou ae fai lo latou fiafia. Se mea leaga lena mea o le matua mea lelei, vave ai ona atiae o tatou tagata. A o le i se vaitau ua tatou te le toe manaomia ai le fesoasoani mai fafo? Ua e iloa Amerika i le taimi lenei, o se Malo pito maoae le a foi le atinae. A o la e moomia e Amerika ia fesoasoani a Saina. E tiga na fika ia Saina a o la e tele mau, la e tele mau a foi, mau mea la e tapatapa ia Saina, aemaise lava mo mea o oloa. Ia, toe tele foi nonogatupe a Amerika i tausaga uma, tausaga uma, tausaga uma. E faletupe o Saina ma Ia, o le tali la lena. E leai lava se atunuu o lenei lalolagi e tusa pe milionea e moomia lava le fesoasoani. O le ala foi la lena e te maua ai. E leai lava se atunuu milionea i le lalolagi nei e mafai ona fai uma i le tausaga e tasi mea e manao ai. O lona uiga o lena mea. Leai se atunuu milionea o le lalolagi e mafai ona faia uma lava mea e manao i ai i se tausaga. Aisea? Aua na te le mafai ona fai. O lona uiga la e fai nisi mea e mafai i lenei tausaga, fai nisi mea e mafai i lea tausaga. E faapena foi la atunuu pito e matitiva. E leai lava se atunuu pito mativa e mafai ona fai uma mea e manao i ai i se tausaga se tasi. O le ala la lena e i ai le upu foi lele, a le lava loa, fai na o mea taua i lenei taimi. Tuu nisi pe a le lava tupe. Ia o le mea foi la la e lavea ai Amerika, a le lava loa tupe fai na o mea taua i lenei taimi. O la e alu uma tupe a Amerika i le tauiga o taua. Malo faafetai lau Afioga. O le isi mataupu lea e i ai pei o le faafitauli lea ua tau le lava ni avanoa foi lea e paka ai taavale ua oo lava i vaega foi ia Matagaluega e mafai ona paka ai taavale ua tau saili. Ia lea ua vaaia ua faatu ia parking meters. E pei e foliga mai e le i lelei ona faataatia fuafuaga o le o le o le o le taulaga. E le, leaga e faasolosolo malie. Le mea o le a faa o le a faatu ai fua ni mita e le moomia ni mita. I na taimi ae tau leai ni taavale. E leai se mea o le a tau ai fua na fai ni mita. Ae alu alu lava ua tele loa taavale, faatu loa mita. Le tulaga la lea ua i ai tatou, ua tele taavale, tatau loa ona faatu mita. Ma ua amata foi ona tatau ona toe redraw a tatou plans, tapentapena mo le possibility ua le tetele ai auala ia. Ia lona uiga la, e alu alu lava oo tatou i le taimi e toe iloa ona fai ni auala e alu i luga o auala ia, ni auala sima i luga o highway. Pe toe fai le isi 100 tausaga. Ae a alu lava i le growth lea e i ai nei, i le saosaoa, e le ailoga e oo tatou i le pe o le 50 tausaga ua fai. E faapena uma i atunuu uma. E alu alu lava moomia le suiga ona ua lolofi mai ia ituaiga mea tatou te mananao i ai. O le a le mea o le China Ready lau Afioga le China Ready? Tusa o se o le polokalame lena e faataoto mai ai ia mea e tatau ona fai, mea tonu lava e moomia e tatau ona fai, talafeagai lelei ma ready ai Samoa mo ni turisi mai Saina. I le lalolagi i le taimi lenei, ua matua ola le tele o atunuu lalolagi talu ai le toatele o tagata asiasi maimoa mai Saina ma mea faaalu a latou tupe i lea atunuu ma lea atunuu. O Niu Sila le isi atunuu lea ua matua manuia ai i turisi mai Saina. Ae ua 3,000 i Saina ia na omai i le tausaga lea na tea nei. O le agaga la o le China Ready, i le feiloaiga lea o le a resitala ai taeao tagata, lea o le a talanoa mai ai le Saina lea i mea e masani ona manaomia e tagata Saina, ia iloa e Samoa ona fai mea ia, ina ia toatele ai ni turisi e omai mai Saina ma ono vave ai ona felelei mai ni vaalele tetele mai Saina. A le faia mea ia, e tatou te fiu lava e pepesi, e lele mai ni vaalele, e leai se vaalele e lele mai. Talitonuga lena o Professor lea Lee lea e, Professor Lee, o ia lea o le isi faufautua lea e tapa i ai le Malo o Saina. Tusa ua leva ona professor i le University a latou i le aoaoina o tamaiti Saina. Sa maua lona PhD i Peretania. Ona alu ifo lea galue 10 tausaga i le Wall Street. Ma talanoaga la ma Mr. Lee, Marcus Lee, fai mai le igoa, O lana galuega lea na fai i le Wall Street, i le Stock Exchange, faatauaiga o sea. O i ina la i faatauaiga o sea nei, o se koge uma taua i le mo mea o sau uma i ai mo mea o sea fia faatau e le kamupani uma o le lalolagi. Ia, a o lea e tumutumu ai tagata e faatau mai pe faatau atu. Aua foi o le mea lea o le maketi o sea, e leai se mea e ese ai ma maketi ia e faatau ai ia tatou tuuu, faatau ai ma marijuana a isi ma faatau ai isi pala a isi, ia ma fai moto lava e te le iloa po o le a le ituaiga ai e ai ai. Po o le ai faatasi ma paufai po o le na ona ave e tao mimiti. Ia, o le mea o le maketi, o le mea e o atu tagata i ai ma latou oloa e fia faatau atu, ae omai foi tagata e i ai latou tupe manao e fia faatau. Ae i ai lava la, e fiu lava la e ma au oloa ae le fia faatau e le tagata, e leai se isi e fia faataua. O i la i mo mea o stock exchange i Wall Street, lea e i ai ia sui o tagata foi e fia faatau ese a latou sea i lea kamupani ma lea kamupani, ina ia maua ai le tupe ona o lea toe faatau mai sea mai le isi kamupani i le faanaunautaiga pe toe 3 lava soso i luga le sene e tasi pe 2 sene. E manatua la a 2 sene ia le mea oso ai i luga i le sea, ae fia afe ma afe miliona au sea ia na faatau i si tamai siiga lena e tasi le sene, ae maua lau polofiti pe fia selau miliona i totonu o le sekone e tasi. O le mea la lena i totonu o mo mea o le Wall Street, le maketi lea e faatau ai mo mea o sea o kamupani, ia vave, aua e peki lava i taimi uma, peki i taimi uma, tagata e faatau mai, tagata e faatau atu. Ae te nofo foi lea ma le masini e omiomi lava i taimi uma ma e vaai atu i le oso mai. A oomi, e te manao e faatau le mea lena, manao e sell mea ia, manao e faatau mea na, manao e sell sea ia mo au clients. Lea la fai mai le igoa, ou te alu ese mai mai i ina i le 10 tausaga, se pei ou te inoino pe a ou sau i se mea ae tuai gaoioi a tagata. E leaga o ia ua masani i le galue. O galue lea e faiaoga i o i Saina, tele la o ana tama ia e a foi e run ina airlines, run ina pisinisi, o isi pulenuu i isi itumalo, o ana tama uma sa aoga ia ia the last 15 years. O le matua atamai o le tagata. Lea la ua tele foi tusi ua na tusia. Pea la o lona interest o lea e sau ai, tusa o lea e galulue faatasi ma le tatou vaega lea o recruit e le tatou tatou faalapotopotoga lea mo le a le Malo mo le faatosina mai o tagata tafafao asiasi mai ma omai. Lea la na te valaauina ai le fonotaga lea i le aso taeao, o le a talanoa ai loa i mea ia e tatau ona fai. Mo sina faataitaiga e i ai lana tala, na alu atu i tua e taamilo, ae feiloai le sea breeze i le vaiaso lea e ai ai. Na atu la o i ai le ulugalii i talavou ua e le i leva ona nonofo mai Saina. O la la e talanoa ae tau mai, a matou e foi atu o fea mea ma te aai ai? O fea se mea lelei ma te aai ai i le taulaga? Ae tau mai i ina, o mea ia e manao tele i ai le Saina, ia fia iloa faleaiga. E le o maua i totonu o tatou faasalalauga. O lona uiga, o mea ia e manao i ai le turisi mai Saina, ia maua se lisi o, ma ia faasalalau le lisi o faleaiga, o a faleaiga, o a mea e maua ai. Kasi lena mea e fiafia i ai le Saina. A oo la i le tulaga foi lele ua ready tatou mo le maketi e omai ni Saina i inei, o le tali, e le i ready tatou. Aisea? E le o faasalaulaua lelei ma faasilasila aloaia i le internet ia mea e maua ai ia faleaiga uma o lo o i ai i Samoa nei. Faleaiga Saina, faleaiga Korea, o le a lava le ituaiga faleaiga, a o a mea ia e maua ai, a o le a le ituaiga kuka, sapasui, o a foi o i'a falai, ituaiga mea foi ia alu atu foi ia tusia foi i le gagana, i le gagana faa-Saina, i le gagana faa-Saina e a foi e malamalama ai Saina. Ia, o lena ua faafofoga mai le faaopoopoga o le tatou polokalame mo lenei vaiaso. Faasoifua ia.